Ma kasam, ama para jonam kuri kena life te moi etu na, etu janwar tu sema kotha para ashpi koi. Nagamese para ki koi moi nojane. Hosa koa ase. Hoile bi etu ekbar bi jinda tu dekha nai de. Aji moi etu dhorishe koa, kacha kacha. Rasta te, thik rasta osor te olaishe. Sabi no? Aiya. Etu tu mari kena khai na nakhai na? Ekbar bi mari kena khai sa nai. Manu mara bi dekha nai. Hoile bi etu la chamra tu bikai thake koi. KG hisab te na dam ase koi. Enka bi hunishe. Hoile bi kacha kacha dhoribo para tu. Dhora bi aji dhorishe, dekha bi aji dekhishe, moi la life te. Alag ase de etu bi. Etu tu manu dekhile tu tai osor te jaishe le, tai tu ball hoi jaishe tu, gol hoi jaishe tu, ball. Wah, wah. Volleyball nishina gol hoi jaishe koa, pola bi nopolai. Janwar tu etu alag ase de. Aro morom ase. Kali bhitor tu hoile, aji tu bucket para bon kuri rakhi kena na. Kali bhitor tu char dibo naki bhabe ase. Tai bi life ase na, sas lua ase na. Muk te tu koishe char dibo koi kena. Hoile bi moi la mon te tu na, aro enka next time dhoribo paribo na naparibo, etu ekta bhabna kura ase. Aro dhoribo parishe tu hoile mari kena khai sabo na, enka bi ekta bhabna kura ase. Aro etu la weight, etu la ojon kuri saishele, etu KG te uthaishele, 2 KG 750 gram ase koa. Bishi weight ase, bishi bhari ase tu janwar tu kacha ase na, bishi weight ase. 2 KG 750 grams tu hoile dangor ase tu. Katile bi ni etu tu any 1 KG 800, 900 grams tu olabo naki aram para. Mongso tu khabo na chari dibo, etu bhabna kura ase. Mari kena khaile bi bhabna kuri bi chari dishe jinda. Chari dibo. Cho, apun bi bhal para jabi de. Apun ke bucket para bon kuri dibo, bhal para berabi. Next time tu hoile bacha jonom kuri kena aro ama khan bishi kuribole dibo, tai laga branch tu bishi jabole dibo na. Etu karne fasla kuri loishe, ki hoile bi release kuri dibo, jungle te chari dibo. Kali morning 8 baji nishina te etu ke loi jai kena jungle te charibole jabole ase.